Tes. Tes. Cek. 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 Tes. Tes. Horas manihita saluhutna, Shalom, Shalom. Parhalado, HKBP Jalan Lurah Cimahi, Pasahaton, Tusude ruas, dohok tamu namar minggu di Tikion, Horas jelas selamat beribadah madihita, Tapuji matuhata, Marede mahita, Marhite bukwede nomor 14 ayat sada, 2 dohot onom. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di perbadia,
na tumapalangit doho tanoon. Amen. Sonod do didok Tuhan Yesus, yang gopoda na diaw, dang aw na punasa, poda ni na marsuru aw doi. Molo adong manang ise na mabahen lomo ni rohan yamay, boton ni do taringot tupodai, manang nasiad debatai, manang nahuhatahon isian roha-roha ku sadiri. Songon na ni dok ni surati, akabatang aik na manguludo, mabaor siya pamatang ni na porsea diaw. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugon na sohatu dosan jala pardenggan basa. Rodi saliling nililing na doa siniroham. Mauliate marohanami tuho. Ala diramotiho hamisian na sailaon. Sahat rodi sadarion. Hupuji hami maho. Ala naung sahat tuhami barita nauli nasian anakmu. Tuhan Yesus Kristus na Pangulo hami. Mauliate hudok kami tuho, ala di bagasan damai dohot hasonangan, di lehoko hatam na badiai, saya asima roham, urupi mahami mangulahon nani dokmu, asahot rohanami, jala tarparange hok kami parange na badia, saya ajari jalapai baru marohanami, asalam ias hami, Rodi hasusuda ni bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. patik ni debata, ima patik palimahon sahat rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapom mudona torasmo, asa martua ho, jalalileng mangulu di tano nani lehon ni Jehovah debatam di ho. Patik paunopon, unako mamuno. Patik papituhon, unako mangalakuk. Patik pawaluhon, unako manako.
patik pasiahon. Unako olo makatidakon hata naso tutu maraloh dong ajolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atau martangiang mahita mangidogogo mangulahon patik ni debata. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami mangulahon no partu patik mi. Amin. Mare de mahita. Marsuba di Julomon, Pejutara menuhakan di peludan didusakan saja dan boy dengan berdiriku say paling baluru haki tuku upahuni umpan tuho awon saja Topoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asiniroham na godangido. Say asi maroham mida sadok bangso nami. Sesa madosa nami saluhutna. Say sungguli maroha nami. Asa muba roha dohot pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Satok kidoh tadi koko alai papungu-pungok kumahomuse marhite-hite akka asi ni roha godang. Tagad di parpiar ni murukku. Utabuniho bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng-leleng na. Asyaku ho, ninna Jehovah si paluaho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mari de mahita. Margu
Pangyo kamu mahatan di debata, turpuk epistel di hari Minggon, imana diayat sian buku, poda 25 ayat 2 sahat rodi ayat onom, di ayat onom anon rak majaha mahita. Sonon matar surat disi, hamuliaon di debata doi, makomihon hata, alai hamuliaon nya karaja doi, sumulikit hata. Ikon sirango doa katak tak siat perak, jala ruar ma ula-ula na arga baheno ni panopa. Unang patongam-tongam dirim di jolo ni raja, jala unang jongjong hotu inganan ni halak na balga ima sahatna. Mertua doa kana tumangihon hatan di debata, jala na piopsa. Amin. Mari demahita. Tidak ko mahaporsiaut day, songon nahina tidak ko nidong atas sahaporsiaut di sadok portibion, rap mahita madok, au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudusan, na tumapalangi dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe sa tod di perbadia, adorang so habubuhan, ido tuhata na tumao na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tuban notor lunungitanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manay tu surgo, lahon tutusyamun di debata Jehovah, amanay pargogo na so hatudosani, di sima ibana, pay mamulak so kututanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di toddi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopane ala Kristen akka na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hataina madok, mula mangulu dosa kot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabigi matiting di huriata.
minggu pasak puluh sadaun dung Trinitatis. Ya topik minggu Yesus Kristus manguluhon hita rodi saleleng-lelengna. Napaduahon sermon paralado. Di hari Selasa tanggal 2 Desember 2025, sermon paralado masuk pukul 17.00 WIB. Namangihut inganan pertanyaan web. Di hari Rabu tanggal 3 Agustus 2025 masuk pukul 19.00 WIB. Di web 2 dibalas ni keluarga Amang S Mahulai Inang Borusik Bolon, alamat di pergunungan di Huriau. Di web 4 Ima di bagas di keluarga Amang SB Simajunta Inang Boru Nenggolan, alamat komplek Bumi Prima Blok S Blok 5 nomor 3. Web 6 dibagas di keluarga Amang J Tugatoro Inang Boru Situmea, alamat Jalan Gedong 5 nomor 30 Stasiun Padalarang. Di web 8 dibagas di keluarga Amang J Sitinja Inang Boru Kulton, alamat Jalan Sadarmana nomor 42 Cimahi. Di web 12 dibagas di keluarga Amang RP Sitorus Inang Boru Hasibuan almarhum, alamat komplek Permata Cimahi Jalan Mutiara 1 Blok C3 nomor 16. Untuk di hari Kamis tanggal 4 Agustus 2025 masuk pukul 19.00 WIB. Di web Sada dibagas di keluarga Amang H Hutapea Inang Boru Sianipar, alamat Jalan Samratulani. Di web Tolu dibagas di keluarga Amang S Simamora Inang Boru Sinaga, alamat komplek Kota Mas Cimahi. Di web 5 gabungan doa web 10 maringanan di pergunungan di Huriawan Manang di gedung sekolah minggu. Di web 7 dibagas di keluarga Amang Situa RF Sirait Inang Boru Simajunta, alamat komplek Cilame Indah. Di web Sia dibagas di keluarga Amang AM Sihopmi Inang Boru Sitorus, alamat Jalan Puri Cipageran Indah 1 Blok G nomor 9 Cimahi Utara. Di web 10 Sana dibagas di keluarga Amang P Sidauru Inang Boru Sagala, alamat Jalan Boromeus 1 nomor 8 Cimahi. Di web 10 Tolu dibagas di keluarga Amang Hatam Bunan Inang Boru Naibaho, alamat BTN Marga Asih Jalan Jati Indah C2 nomor 8. Namang yut amanginan napapaton ima papungu amplop. Di minggu sedarion diganu per mingguan di patuna Huriatta do papungu amplop nagame sakti-sakti ni Huriatta tu pesta puncak tahun transformasi distrik 18 Jabar Tinggie. Patuk pahima di bagasan Las Dirohan jala tepasahat na anon ditiki napapungu penyani tujolo. Namang yut nomor 5 kompen pelayan Nabok Tiki. Di hari Masukut di hari Senin tanggal 1 September 2025 di Batu Pado kompen pelayan full timer HKBP distrik 18 Jabar Tinggie nama ringanan di HKBP Solo Resort Solo na di Dohotan di 5 Patita Resort Patita Fungsional Dohot Keluarga di Belfro Manguluhon PHD Gabungan Ina. Namang yun nomor 6 namoding na di hari Rabu tanggal 27 Agustus 2025 nunga marujung olu harap inakta Rosminar Boru Sianturi manang opung ruk Boru na hinabaluhon ni amata amang pandita si Bolon STH nahinan tubuh pematang siantar 24 Februari 1947 tutup umur 72 tahun maringanan di Jalan Kampung Cisumpan nomor
nomor 50 Sara, RT 0 Sara, RW 7, Cimahi, masuk 5. Jalanunga tu udian atau dimakamkan di hari Jumat tanggal 20 Agustus 2025 di TPU Kerkop Lewi Gajah, Cimahi. Tuhan ma nama kapuli Sudepok Arab nanti tinggal hormina. Nama ngiu nomor 7 Mangapuli. Dari minggu sadarion tanggal 7 Agustus 2025 dukun sipul permingguan Arian patu paun di Huriat tado Pangapulio tu keluarga ni inakta El Boru Simajukta. Siala nang marujung ngolu di aris nasarpu ima amang Henry Samosir nahinan di Patupa di jalan Kolonel Masturi. Alami ni sosoan masuki perhalado ruas di Huria na di weksa pusara dohot seksi di Huria asal dohoti ulaone. Napawaluhon ima mutasi pendeta fungsional. Nunga di jalur Huria surat keputusan mutasi pendeta fungsional ima pendeta Amang Todo Tua Sirait MTH menjadi pendeta resort di HKBP Resort Jeruju distrik Persiapan ima distrik Tolu Pulu Obat Kalimantan Barat. Di Patuba Hurianta Mapapungo amplop tali kasih di hari Minggu tanggal 7 September 2025 di Ganup Permingguan Papor Hatot Tama di Patuba ma di hari Minggu tanggal 14 September 2025 di Permingguan Arian duduk di acara Ramah Tama. Namang Yuta Manginang nomor siap Pesta Puncak Tahun Transformasi HKBP Distrik 18 Jabar Tengdiye. Di Patuba Hurianta HKBP Distrik 18 Jabar Tengdiedo acara Pesta Puncak Tahun Transformasi. Nah di Patuba di hari Minggu tanggal 7 September 2025. Nama ringanan di Istana Kaluwiaan Bandung. Nah di dohotan di Sude Seksi nah adong di Hurianta. Laos adong do kontribusi siang ruas ni Huria 5 lembar ulos seharga 2 juta. Jalanunga di pasar tu panitia akta kuar nama Jalo Udosi. Nama ngiut nomor 10 Pangaradio tu Natal 2025. Nunga masa majonok pesta hari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus manang di hari Natal alani patupaut tama rapot laho makatai taringot tu ulauni ima di hari Minggu sadarion tanggal 30 Agustus 2025 waktu pukul 19.00 inganan di gedung Dr. IL Nomitsen lantai Sada Toro. Marhite tingon nyotang ma asa arot madohoti ulauni sude ketua dewan pengurus kategorial dohot seksi laos on ma tingon magabe undangan resmi tuhita lalu hutan maulate. Nabangiut na pasaktu sa dahon pasat apresiasi tu mahasiswa pebar tu program ni Hurianta pasahatot tama apresiasi tu akka yanak kota naboy mendapat nilai IPK minimal 7,5 pasahaton mai di bagasan sadarion Minggu tanggal 7 Agustus 2025 di Parminggota Arianon pukul 10.00 di Onma akka warbarna karang sana mangnang anon hukurai hani be jalan sidung ma jamita do persembahan kedua semua ni manon teknik mangnang ya perhubungan terbenon namang ihut nomor 12 pembentukan panitia pos permingguan HKBP di Kota Baru Parahyangan. Nunggasal di Patuba rapot naik pajong jokon pos permingguan HKBP di Kota Baru Parahyangan. Nah di hari Minggu 24 Agustus 2025 ini jalan nungga terpilih panitia lokal ujak konom manasida di hari Minggu tanggal 14 Agustus 2025 di permingguan Magogot akaon ma goar-goarna jahana mang naparjolo penasehat somon penasehat 5 amang situa pikultur amang situa JHE
Pangaribuan. Napaduan penanggung jawab amang Preses Distrik Jabar Tengdie. Pendeta HKBP Resort Cimahi Jalan Lurah. Ketua Seksi Senting HKBP Cimahi Jalan Lurah. Amang Situa JJE Panjaitan. Inang Situa DRS Boru Siaha. Ketua Inang E Carolina Boru Siregar. Bendahara Inang Rosnani Boru Habiaha. Sekretaris Devita Sonia Veronica Boru Simatupa. Astri Boru Togatoro. Humas Ketuana amang Damani. Anggotana amang MK Boru Inang MK Boru Sinulingga. Pitu Seksi Pengadaan Lahan. Ketua amang J Togatoro. Anggota amang TM Sianturi. Amang H Lubis. Amang SM Sitokpul. Napawaluhon Seksi Dana. Ketua Elveria Boru Syahar. Anggota amang Kasim Majunta. Helen R Boru Syadian. AKP Perida Apriani Sisera Boru Panjaitan. Napawaton Lamsaria Boru Tampubolo. Napalima Beritauli Boru Togatoro. Napaonopon Sabar Syahar. Napapituhon Tumiar Boru Sijaba. Napawaluan Hestina Boru Silai. Napasiyahon Saurma Boru Limbo. Napasapulon Nurmaintan Boru Sitokpul. Pasapusadaon Mary Boru Syahar. Pasapuluan Deborah Boru Sinulingga. Pasapulutoluan Dewi Boru Syahar. Namangin tamanang nomor 10 PHD Gabungan SPH. PHD Gabungan Seksi Perempuan Huria Senin tanggal 1 September 2025 masuk pukul 15.00 WIB. Pinangido matusude perempuan ni Huriata Asadoh. Laos diuduti do muse nonton bareng manang nobar komunikasi dan harmonisasi dalam keluarga. Napa seplobaton lelang piano. Dilelakon Huriata dosa piano Klavinova Imana di gedung sekolah minggu. Di ruas di Huria Nagiot Rohana di Pasahat Ma Pangiduanna Pukator ni Huriata. Somonima amang inang bikin nama sadok si pamasawan di Huriata juga lesat samigon. Horas Tuhan memberkati. Udutna. Pakai tikim sonari daputun matuhani undang godang sedalian ingo cepek ngolumi nungarade hasonangan surgoi unang adong nanggosada Nasa parjambar desi suan maholong di rumah Tuhan las maroham dikutilun jalong mabalosihi nung
sada naso pagama disi. Molotai dadungata nasay marukil tokto unang pasopo sa susa toko urupi ato nung aradeha sonangan surgui unang adong nang gosada naso perjambar disi. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imamanga ramoti ati-ati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hurian ni Tuhata dihamudong asaha porsiaon. Tatangihom mahatani debata di mingguta sadarion. Imana tersurat di Heber 10 tolu ayat 7 sahatu ayat 10 pitu songonoma di dohatani Tuhata. Ingot tamu ma akan namanguluhok kamu nababuahon hatani debata Tuhamu ujung ni pardalanan nasida maberek kamu jala tiruhamu maha porsiaun nasida ia Yesus Kristus songoni natuari songoni sadarion lausido rodi saliling-liling na unang maulo hamu elay laon ni poda na ragam jalan na lain ay patud do marhite-hite asin ni roha gabe togu roha dada marhite-hite parpanganon na somarguna diakkan na mga radotisa adong do dihita langgatan nang marhuaso mangato siyani akan na marhalado diudung-udungi ay dibalian ni parsaoranido ditutung sibuk ni akadorbia dung dibawan situ animalim mudaritu bagas bilut na badia ala ni dosa songonido ng Jesus dibalian ni harbanganido ibana marsitaonon asa di barbadia ibangsoy marhite-hite mudarna sa diri diba ini tadapotom maibana tu balian ni parsaorani mamorsan haliaun nai ay dangadong dihita di son hutan nahot alay di lului rohat tado na rosogot marhite-hite ibana matapalehot tapelehon tok-tok tu debata pelea puji-pujian ima parbue ni bibir akan amarhatopot tok goarna alayunang malupa hamu mabain na denggan dohok mangulahon asin ni roha ay di halomohod debatado ak kapilian na songoni. Tangihok kamu maakan na manguluhok kamu. Jala oloy hamu manasida. Ay nasida do majagai todi muna. Laos nasida do maralus sogot. Naing mamarlas ni roha nasida disi. Unang mardongak koy-hoy. Aidang ulimunai. Ido anggo sahatna. Oras malita manginang.
songon nalas roha di minggu arianon, tarsongon na hipu aka bangsoyate karwasi, baru naing mulu songon ti hari minggu na roha. Berarti gudang dope sa sitong na aka namalo di ruas taon, alay dan apala saya rodo pedo keluarga mungkin marsaur tu joroi ate. Hamuak kadongan hata batak dong madok di jolo raja siaduon dipudi raja Sipaimaon. Hata Indonesia nasong dia di. Kalau raja di depan harus dilomba. Kalau di belakang harus ditunggu. Ahana yang dohonon na. Setiap pemimpin ketika dia berwibawa dalam kepemimpinannya, maka dia menjadi panutan. Setiap panutan dalam kehidupan ini, apapun ceritanya, dia harus menjadi orang yang paling dikagumi, ditunggu, dan lain sebagainya. Bahasa ala tarpai madohita. Karena kita menunggu sesuatu yang baru, sesuatu yang indah, tona dohot akalan na asing, poda si anak karaja ni halap bata ditiki, alanido di dokon, ikut diadu doi bana. Alawasa do halap batak di dia, di poda, dia karuhut ni poda, dia karuhut ni paradaton, dia karuhut ni akka si gabe-gabean. Gabe Romai. Ternyata seseorang itu ditentukan oleh wibawanya dan wibawa itu ditentukan oleh perbuatan dan pekerjaannya. Wibawa tidak datang sendiri. Wibawa tidak dapat dipelajari. Wibawa itu adalah sebuah hasil dari apa yang kita kerjakan, apa yang kita lakukan, sehingga menurut orang lain kita layak di tengah-tengah hal tersebut. Alanido po daon, di Heberon, di Dok Masongoni. Di antar hita tu sada padohan nama dokon hamuak kadongan di ayat pitui takas dori dokos sonon. Ingot tamu ma akan namanguluhok kamu. Molo terjemahannya si anak kabahasa yang memimpin kamu, para pemimpinmu, ingat. Wah, saya ngoton na sida. Napabuahon hatani debata tuhamu. Hamu kadongan, molo didokon diturpukon ingot tamuma akka namanguluhok kamu. Omma na marastuan, na martudu-tudu, tu bangso ni debata na barjoloi, sa hatu gereja mula-mula. Boa akka panurirang, boa akka raja, boa akka nasinuru ni debata, mangula akka ulona. Mereka tidak pernah memikirkan diri sendiri. Mereka tidak tergantung dengan situasi dan kondisi apapun. Ketika Tuhan berkata pergi, maka dia akan pergi. Ketika Tuhan berkata lakukan, maka dia akan melakukan. Ido wibawa ni akka pemimpin ni bangso. Bahasa waing, jika ingin berwibawa, bahasa ni TikTok kake, jangan menye-menye. Jangan kenal lelah. Jangan kenal apapun, terik matahari, panas, badai, hujan, jangan. Sebab orang-orang yang dipilih Tuhan, orang-orang yang telah diutus oleh Allah. Lihatlah bagaimana Abraham tanpa banyak dia bertanya, hai Abraham, pergilah ke tempat yang akan kutunjukkan kepadamu.
Ketika dia sudah bergerak, Allah memberikan berkat kepada dia. Bahkan Allah meminta berkat yang sangat berharga dalam kehidupan Abraham. Hai Abraham, persembahkan anakmu. Holanido nang dilului ibana leleng, mapupus ate-ate di ibana. Tot di ibana, urat ni ate-ate ni ibana mulu halap bata gimana sih? Ido urat ni ate-ate di mana? Alai rode bata pa dia ma anak musi Isaki. Apa dia berontak dengan perintah Tuhan? Tidak. Bagaimana hamba-hamba Tuhan yang lain? Bagaimana Tuhan mersuruh Yesaya, Yeremia, nabi-nabi lain, bahkan perempuan Deborah yang luar biasa Tuhan pilih. Dan adong ido benda di dokot di son hamuak kadongan. Ingot tamu ma akan namanguluhok kamu. Napasahaton hatani debata Tuhamu yang memberitakan firman kebenaran. Dia tidak pernah sungkan, dia tidak segan-segan bahkan menyerahkan dirinya sampai kepada perjanjian baru, mati martir. Petrus, ya, mati martir tahe, itu tahe. Waduh, memang na serius doamu mabigi manang namo dokodok. So, hai disuku dango lebih mangalusi. Inara, hai namo dokodok donaing. Abi ngagugu suarakunya. Manang na serius donaing, manang na babir donaing. Nah, berek kamu mak. Adong dihabiari nasida, nang pedi awal nasida, hola ditiki manaik Tuhan Yesus Tuhan wagijang dirokon. Pos maruham lehonok kudo todiku na badia tu ho, tod di porbadia madongani ho. Ujungnya borhak manasida. Ada Rasul Paulus yang luar biasa sampai dia harus meninggalkan segala-galanya demi Tuhan, demi kebenaran firman Tuhan, demi tersampainya firman Tuhan itu ke seluruh dunia sampai ke ujung dunia ini. Ditinggal ho sudeartana. Dang napogosi. Dia menjadi doktor Bolsonaro, ahli Taurat. Dia tahu, tetapi segala-galanya karena panggilan Tuhan, dia relakan segala-galanya. Borha maibana. Gua banyak resiko, banyak. Banyak tantangan, banyak. Dia persoalkan hidupnya, tidak. Karena dia tahu, karena dia sadar ketika dia sudah dibaptis, ketika dia sudah menerima Tuhan dalam hidupnya, dia telah mati saat itu juga dan bangkit. Artinya kematian bukan lagi sebuah hal yang menakutkan dari kehidupannya sebagai hamba Tuhan. Tetapi misi dan visio Dei, misi Allah dalam kerajaan dunia harus tetap dijalankan. Sebab perintah Tuhan, pergilah ke seluruh dunia, ajarilah mereka dan baptislah mereka. Itu yang selalu diingat. Alanido dirokon, berek kamu manasida, napa buah hokatani debata Tuhamu. Ujung di pardalanan nasida ma berek kamu, jalatiru hamu maha porsion nasida. Dia tidak takut. Ujung di pardalanan na. Bagaimana kesetiaan dari seorang hamba Allah. Bagaimana kesetiaan dari orang-orang yang Tuhan pilih untuk menjalankan perintah itu. Mereka setia, bahkan imannya dikatakan, berek kamu maha porsiaunai, tiru hamuma. Dia tidak gagal dalam iman. Dan artinya amanginang proses ketika Allah menyuruh, otoritasnya ada di dalam firman Tuhan, bukan di dalam kuasa sang hamba Tuhan. Otoritasnya ada dalam firman Tuhan, bukan dalam kekuatan sang hamba Tuhan. Ujung ningolunai, haporsiaunai, alai alahatani debatado, nabi nabuana sida. Otoritas itu adalah Allah, sebab yang mereka firmankan adalah Allah itu sendiri. Sebab firman itu adalah Allah. Atong nabi nabuana sidai hatani debatado. Jala debatai sendiri. Dungi diro mamuse tubang soi. Songonido Kristus
Yesus. Songoni ibana na tuari. Songoni ibana saunari. Songoni ilo ibana rodi saliling-liling na marsogot haduan rodi saliling-liling na. Apa itu Kristus? Kristus adalah kasih. Yesus adalah kasih. Kasih adalah pengorbanan, sebab Yesus yang berkorban itu sekali untuk selama-lamanya. Dia akan tetap menjadi seorang dan domba untuk keselamatan manusia. Di togu do biru-birui, tiki ulaun na Juma Agung. Bereng ma, nunga di togu biru-birui tu japalani. Lau marhua, lau kotosonna, lau persembahonon nama ibana. Nalaudo biru-birui. Dia sekali untuk selamanya. Hari ini, esok, dan selama-lamanya. Karya penyelamatan Yesus itu tidak terhenti saat dia disalib. Tetapi satu untuk semua, satu untuk selama-lamanya. Kesetiaannya juga adalah menjadi acuan kehidupan orang percaya. Bagaimana kamu menjadi orang yang sudah diselamatkan, orang yang sudah menerima penebusan dari Kristus. Jangan pernah imanmu terombang-ambing. Hari ini kamu percaya, besok kamu tidak percaya, besoknya kamu percaya. Jangan, menetaplah terus secara unang adong unang adong intervalna. Jangan ada spasi kesetiaanmu kepada Tuhan. Hari ini kamu setia kepada Tuhan, percaya kepada Tuhan, tetaplah percaya kepada Tuhan. Sebab Tuhanmu juga itu tetap setia. Setia dalam apa? Setia dalam karya penyelamatan. Setia dalam apa? Setia dalam penyertaan melalui Roh Kudus, omnipresent, omnipoten. Kalau Yesusmu itu selalu ada dalam hatimu, dimanapun kamu berada, tidak dibatasi oleh ruang dan waktu. Maka saudara-saudara, amanginang nahinaholongan ni Tuhan, iro nang dohonon na di bagasa partikyat taon. Unang olo nang gosangop bas ngolumi. Unang olo nang gosangop bas ngolumi, diragam ni pardalanan mon, gabe meol hapor seommu, hera arung na di topi ni aik. Tadahamu do arung. Akadong aku nama Tuhan nama manadde do parhuta-huta. Anggo akana tubuh di sodang kita debe. Age. Dang bekan sanggar pedang kita dahamu berak. Ahado bahasa Indonesia nih. Aku foto bahasa Indonesia nih mana ngaha. Pokoknya kemana angin dia ke sana, kemana angin dia ke sana. Hidupnya tidak pernah konsisten. Hati-hati. Orang percaya hidupnya harus konsisten. Jangan pernah terombang-ambing oleh apapun. Karena Kristusmu selalu konsisten. Seberdosa apapun kamu, ketika kamu mau percaya kepada Tuhan dan tunduk kepada Tuhan dan minta pertobatan dari Tuhan, kamu akan diampuni. Itu selama-lamanya. Tidak ada kata dari Tuhan tidak mengampuni. Hamuak kadongan molosongoni HP rodi saliling-liling na. Berarti nga tabo, sonang dong ulut daw. Sonang nai hita HP na martuhani. Damay nai HP ngulut daw na martuhani. Ay itu dia pehita HP mangalaka di sino tuhatay. Ay HP tahe na masa di nguluta di sino tuhatay. Iro nakin di mana-mana setiap saat. Tidak dibatasi ruang dan waktu. Tuk songot dia pehita HP. Dihita do tuhatay tabunay. Berarti hita do HP na say daw siya Tuhani. Anggo Tuhani dang daw siya kita. Hita do HP na say macoba mangelak pajupang dohot Tuhani. Anggo Tuhani say naing do pajupang dohot tita. Alani radoti mahapor Xiaomi. Molo didok di temata Yesus Kristus manguluhok kita ro di saliling-liling na. Marhitiahan na mahita di uluhon. Todina na badiyai. Napasadahon huriyai. Dungin didok maasa boy hita hot hapor siyautay. Didok madiyaya siya songonon. Unang maolo hamu elay laon ni
poda naragam jalan lain. Jangan mau dibujuk, dirayu karena sebuah pantangan-pantangan dunia. Apalagi nonggoda kita marsoal di tonga-tonga ni hapor siota ala ni si panganot do. Boy do langon na margota manang nada persoalan na balga don. Ba alang bololomoroham, molodang lomoroham unang alang. Danga dong hapatian ni di hapor siaw. Udang doko salah jolba mangalang na margota. Molodang dia lako. Idu dah. Balay unang dokon napajago-jago hojol mamolosoyan lak pinamargota. Belum mo na isi. Nabiti. Kan? Jadi daksi panganok kerajaan ni dibata. Diturpuk nasing kerajaan Allah bukan tentang makanan dan minuman. Kebetulan ano marabot ng marnatal. Ano seru doon. Pasti hola si panganok katamuan nun. Ya. Pasti anok kolan na mga katayaw muna di raboti. Mangat do, ikorido suku-suku na berjulu. Napadua ho piga jenis ikan na. Bayak ko kamu natal. Acuan na mangan. Harajaon ni debata anak persoalan mangat do minum. So mangat pihamu marnatal. Tetat do natal guarni. Amin. Da, so tung beno suku-suku na berjulu. Mangat do. Mula dong do be suku-suku ni na berjulu non. Una pulay lanjut to marabot. Ala persoalan na balga holas tarigot tu si panganot terus. Apalagi di jalan lurau nanti. Holaro, kebana makanan. Bagus. Di habis do hebeng ni huria hola papungu-pungu tu si panganon. Bertobat mada. Dak si panganok kerajaan ni debata. Boy do marnatal lapet. Dang di si panganon ni, dang di lapeti. Di hata-hata ni natalido. Ido wibawana, di firman Tuhan ido wibawana. Apalagi hepekta na anong 10 juta na naman. Kasta 10 juta ro sa dari om. Buwa mabaino muna mangido, ay ngaro, itorodo akaseksi, amang kami butuh 50 juta ina. Mekil daw, olo nikku do. Alay dong ibereng maari minggu, hepeng hola 3.500.000. Mana uang kami amang? Ba mamijam mahita tukur ina do hono. Asa adong uang Natal. Jadi saulat nari cobalah Kristus hadir dengan kesederhanaan. Mari dulu memberitakan firman Tuhan melalui Natal dengan sangat sederhana. Dengan sangat sederhana. Unak saya parturus tok ka sekolah minggu ya teh. Apalagi ama ina anggodang mga kami na lansia bababa baso mga pitaho ina maalusan nutusi romusi na hanon amang hami ang nga matua so mangan na mahami na baso mga pitaho ang anong bayinon ala fokus ita tu paulihon huriatta di bagasat taonon. Nah jadi udang dokom berdosa jol malani si panganon dia lakodo atongon yang lakodo bedua, yang lakodo besada, nyon merdosa ututuan ini. Dak persoalan makanan. Apa yang masuk bukan tentang dosa, tapi yang keluar itulah dosa. Hata-hata itu nonggodang dosa. Yang haram itu setiap kata-kata yang menyakitkan yang keluar dari mulut kita, itu yang haram. Jala mulo magudak kupe lakko si panganon ni sampai muta-uta hita, itu na haram. Ang goboy do pe masuk ubat doi. Ito kan, laku di si panganod do, malum ni sahit. Ito da. Talajut to ma, unang gabi stress sa mo, wala ni Natalie. Dungi hawak kadungan, dijaga matod di taon. Dijaga ma diri taon waing. Dijaga ma, unang alani sesuatu hagiok ni daging, luntur hapor siyaomu. Ito maksudna. Unang. Ale do kojol masongonon, ikut songoni. Ale do kojol masongonon, ikut songoni. Daong.
Songot dia ilokot Tuhani, ido. Apa kata Tuhan? Adong do dihita, gabe to guro dada marhite parpangano na somarguna diakan na mga rauditisa. Bukan karena tentang makanan. Ay dibaliat do di lokoni. Dibuang moderna itu konsistori. Karena dulu ada istilah pengampunan dosa melalui kurban bakaran, kurban sembelihan. Hurian itu hatta dihamudong asaha porsiaon. Di baini tadapot to may bana tu balian. Dangadong dihita hutan ahot di son. Alali dulu hatta do narosogot. Kalaupun ingin hidupmu menjadi hidup selama-lamanya nanti, setialah anggo di Portibion. Dangadong nahot. 2 mingguon 5 mamod ding ruasta. 2 minggu. Adong nahot. Nahot holan na taingot haburjon na ido nahot. Burjudo opung isianuon. Burjudo among ni sianuon. Holan ido nahot taingot. Asing ni selesai do. Adong do topu. Sudah hita tarsonggot. Tertiting nakin inang Nyonya Pendeta Borussia Turi. So taboto barsahit. Alay to puro hita songgot. Adong do ngaliling. Sa ita paima. Buado pe. Dia do pe. Segala macam. Bajulu liling do. Hot do. Daong. Aharo na hot. Habor siyaumi. Molo na ikodo ho. Mangolu rori sa liling-liling na. Hot mahabor siyaumi. Unang ombang ambik ko dingolum. Amen. Sa itu hanima parsigatung dingolum hahotan ni habor seomu. Parsiranggut Tuhani. Parsiranggut Tuhani. Harus Tuhan yang menjadi prioritas kehidupan kita. Dan hoton ini tidak menetap dunia ini. Kalau orang bilang dunia ini hanya panggung sandiwara. Walaupun di dunia ini kita berkelana dan Tuhan izinkan untuk mengasah iman kita dan memperkuat iman kita. Jalani. Alay una Portibion ni pikiri ho. Unang alani sia-sia ni Portibion susah porsiommu. Unang. Dungi didok maha kadungan. Marhite-hite iba nama tapeleho totok tu rebata pelea puji-pujian. Dituntut Tuhan itu habis memuji hita. Dituntut Tuhan itu habis memuji marhite bibir, parbueni bibir. Ahamai puji-pujian. Ternyata lebih dalam kita katakan Tuhan menginginkan setiap kata-kata yang keluar dari mulut kita adalah berkat. Tuhan menginginkan setiap kata-kata yang keluar dari mulut kita adalah syukur dan puji-pujian kepada Tuhan. Iro. Molotat dan halak na borsea. Jadi memang utabur makatahatai sian nama bain dari ganake. Pahata-hata jolba dia utabu tahe pahata-hata jolba daripada memuji Tuhan. Marser memahami nari Jumati rohami sermon ni Gracia Noain. Bahasa mabiar martangyang. Takut amang gak indah kata-katanya. Salah satunya itu. Baya pahata-hata dongan dan mabir kamu. Ada aku dok kosong itu Gracia tu kamu dok dah. Tori mereka buat kabar Gracia dah aku dok kosong. Karena doa tidak pernah persoalan tentang salah dan benar. Dan doa tidak pernah persoalan panjang atau lebar. Dohot indahnya kata-kata. Dohot tabona suara martangiang. Dangi. Kuasa doa terletak di mana hatimu sedang berbicara kepada Tuhan. Jadi, unak pola ditolak pertangiangan adalah seolah martangiang perjawi. Dungi dianalisa ma basa wik 5 do wik 10 na balga di gerejon adong na somat jalo pertangiangan. Hati-hati amu wik 5 iba do 10.
Hamu ron balgay son, hape itu gerung sekolah minggu hamu. Ate, dan mabir hamu martangyang. Perjabu. Mulu mabir hamu suruh hamu situ lingkungan mune martangyang. Ngadi situ ni 5 do 10, dah ngarung seso. Na minggu pagi do lagi sudi. Bah. Ate, akai meritus nama susiba. Akai meritus ni 5 do 10. Wit na balga, akawit na balga sutung suarok so majalo partangyangan maila hamu. Masa hamu manolak Tuhan iro tu jabumu. Holan ala mabiar, mabetangyang. Wit dua ulo do manolak partangyangan, wit pergudungan, mula dong dope wit pergudungan manolak partangyangan asu sabe. Haru pergudungan, ina man dohonon di jolma. Haru pergudungan manolak. Nga lingkungan ni gereja ina. Dah. Nenek kudokon unang mabiar holan alani biar muna songoni gabe itu lakore bata alai pahata-hata jolma dang mabiar ho. Bayak ko. Dang buruk Tuhani. Buruk. Unak pola Tuhani. Haru hamu muruk mulai pahata-hata. Apalagi Tuhani. Jadi tahu mi homma hapor siot taida. Alenak sai holan mamuji-muji di dokon. Memang muluaro ngertam, lihat tu Tuhani. Ayat 10 Alayu nang malupa hamu mabain na denggan, dohot mangulahon asiniroha. No exchange talk only, dang marlapatan ni diha porsiaon, holam madokko porsia tu Tuhan, alay dang adok pabaidan na. Iya. Habis saya martangyangi hita Tuhan pasu-pasu kami marlopi gada pasu-pasu. Amin dilihat Tuhani. Habis dibereng di si dung marlipat gada ke pasu-pasui dibereng na siok-siok di pasobbu. Muruk do Tuhan itu ho. Iro. Apalagi duk sentralisasi asang-asang ni ruas may. Dapola be balga-balga peliata. Tu pusat namain na. Bah. Ujungna alani persoalan na songoni susah ma. Wala 10 juta na mahebi. Dan ada persoalan ni sentralisasi di si. Persoalan ni hapor siaum ma. Jala molo di baik kamu songon na parjoloi marsilehon-leho tu huria. Onggodang go tinggal di huriai daripada lau. Holan na mabir rohamu ala hata 55%. Daong, hape mulai kira-kira hamuna sian nama balajoy padita na jolo hamu di son sa hatu setora tu distrik sa hatu setora tu pusat pelia tu pusat do akalan nasing onggodang do pengeluarani. Boy tabuktihon. Alai ala istilah 55% gabi mabiar. Alai na salah pabuah do na berjolira gabi salah tarsipat di son. Hami ang go di huta gariada marulupulot do rohan nami 55% ni. Unggodang ko tinggali hami. Ay tiki di huta daktar balak John dapat di tanah. Dung 55% gabi bersaldo do gereja nai. Berarti tidak ada unsur di situ untuk merugikan gereja. Mulalok kepengmu pasatu di bata unang atak. Jala unang asang-asak kursi 55% ni gabi dang diliak kuak ka pilihan mutu di bata. Gabi dioroiho pilihan mutu di bata. Unang. Pataridahon. Tabani mo se, mularong liberek ko na marsahit, mularong liberek ko na targosa-gosa, muluboy, lean, tuibana sirup, obat. Lapatan hal terkecil pun berikan kepada orang yang lemah. Ido halak na borsea. Jadi, udah saya holit-tolit. Apalagi holitian. Mulu holi otik bawa majui. Ala yang go holi tiak dang binotoi. Jadi nga saya huberkan mula do perpunguan. Bah, ay bayom mamora do guda kir do hepeng nion. Hape sarupa do ilianot tunapogos mula dong akaw laut di huria sinaroha do. Waro na sumanggulu do haporsiyon ni amat taon, manangin at taon naroha do. Jadi una saya tarok ko porsiya hita hape songoni. Lehon na utak ni naboy lehon na muto de bata. Lehon urubiak ka napogosi. Asa tadahi tanah porsia. Alania Kristus do manguluhok kita si kadupari. Saat ia do ibana tu hita.
Datuk so di paso-paso hita garup tiki. Molo hita wadoko di bahasa Indonesia, setiap hari Tuhan selalu membaharui berkatnya dalam hidup kita. Habe hita, dangolo gabi saluran berkat. Saya tak holop-polom, saya tak golom-golom. Ujungnya, satu nama ate dak habe hita wabain naringgan. Habe gudang artata. Bayako kamu satu nama ate hita, gudang artata ledak kita wabain naringgan. Dung mate hita dohonon ni jolo mama si loat di inna bahasa tikinguluni so dinikmati iartana si loat di dung mate noni so dia satu na mate etong dakya manubang itu gereja hapigo artani inna bayi man tinggal kenang-kenangat Tuhamu mulu hulit-huliti apalagi hulitian hurok ko muli hulit-huli oti kasama mora di kan holit-toli otik, hemat pangkal, imat tok hemat pangkal kayai, hemati imartina holit-toli totik. Unang holitian, da? Jadi mulu tadok kok kita da porsi konolo marsilihon-lehon. Mulu dang lomoro hau mga letu gereja, mabir hamu yang langi hebengi, kanolo soni yang langi paditero hebengin na. Balik kamu tu akan marsahiti. Lihat kamu tu akan somarama somarina na diyayasani. Alaingot tamu gereja pi berdalan ikunadong doi pasahaton ni gereja tok tok kana marsahit. Da ima. Dungi didok ma. Tangi hok kamu ma akka na mangulu hok kamu. Tangi hok kamu inna. Unang alo hamu akka na mangulu hok kamu. Udokon. Dakya salah pilih debata tu padita. Dakya salah pilih debata tu situa. Padita itu na ulo salah. Situa itu na ulo salah. Alai molo akka hata na uli hata na denggat do na pinasaan na dohot akka arahan oleh hamu. Ala huasona di hata ni debatado dang dihagogoon ni parjamitai, dang dihamaloon ni parjamitai. Alai di hata ni debatai do hagogoon na. Ido. Oleh hamu manasida. Ay nasida do majagay toddi muna, mga radoti toddi, sada siad ulaon, na pinasa na tupad dita dito, di poda tohonan ni hapad ditaw ni, radoti hamuma toddi. Memang ima surung-surung ngay tupad dita tohonan ni, radoti hamu toddi. Mulai sa sekolah minggu satu akka, nong matua. Hamak kadongan, laos nasida do na maralus sugot. Naing mamarlas ni roha nasida di si, unang mardongan hoy-hoy, aydang ulimunay. Unang las roha muna molo marhoy-hoy akka na manguluhok kamu. Ito maksud na. Unang las roha muna, dang mangat dang minum, akka situa muna. Ito. Jadi kan ngagak tren waing. Dapo labe si sarihoro nakka parhubasin na. Unang lasro hamusoni. Ito maksud na. Ahama sudi hataridan niya manginang. Molo Kristus do manguluhok kita. Uduk mahita tu Kristus. Hataridaan ni haudukon ni Kristus sati amaho. Hataridaan ni hasatiaw mo tu Kristus ulahon na linggang. Di ulahon na linggang mido patuduhonom mo hasasaor ni hata ni Tuhani. Alani lokangi manajat siat dirim. Molo di podei di doko di epistel tai. Lokangi matak-tak si anak kasere. Palawak kaparjahat. Unang terkontaminasi ngulum tu si anu songonodo aupe songoni daong. Unang marsiajar tuak kana loakon. Unang marsiajar tuak kana hurang. Alai selalu mendedikasikan diri tuak kana dumengga di bagasa parnguluon. Pabahir dirim si anak katatak. Unang Allah madongani mardonga tu tatak gabe saor ho tatak gabe tasikong nguluman non. Itu maksudna. Alai makin dimurnikan Tuhanlah hidupmu ini.
Ayo semangat bersama Tuhan. Ternyata kita tidak sendirian berjalan walaupun kita merasa sendiri. Ternyata kita tidak sempoyongan berjalan walaupun terasa sempoyongan kehidupan ini. Sebab Tuhan Allahmu yang memimpinmu setia sampai akhir kehidupanmu. Kelak juga ketika kamu akan meninggalkan dunia ini, Tuhan telah mempersiapkan surga bagi kehidupanmu. Amin. Di pasu-pasu Tuhan mahita. Lam ringgas mahita tu parsauran. Lam ringgas. Lam tadda matu hadi di ngolung. Dan juga bagi saudara-saudara kami, adik-adik kami yang mahasiswa. Yang hari ini akan didoakan oleh gereja. Karena saudara-saudara telah berusaha menjadi orang yang pintar. Ingat, segala sesuatunya berorientasi kepada spiritual question. IQ-mu, EQ-mu akan berguna jika SQ-mu lebih dominan dalam hidupmu. Tetap menjadi orang yang mencari intelektual, selalu belajar dan mengontrol diri, emosi, dan tetap utamakan nilai spiritual dalam kehidupanmu. Sebab Tuhan yang memberkatimu menjadi orang pintar. Sebab Tuhan yang memberkatimu menjadi orang yang bisa mengikuti pelajaran. Sebab Tuhan yang menganugerahkan kepadamu sesuatu mahkota, yaitu mahkota orang yang pintar. Alanido didokon tuhori hamu habis tarani ninna podaido. Mari tetap semangat. Dan saudara-saudara, hamu pihak kadongan di pasu-pasu Tuhan mahita saluhutna jala margogo mahita mangulahoni. Ngaboy biate ngalilikin ate na marjamitai naruhamu na songon naliling padita nami yung marjamita no hangin naruhamu alang ngaliling awdang marjamita Tuhanmu di paso-paso mahita semangat menjadi orang yang diberkati oleh Tuhan. Amin. Bertangi yang mahita paso-paso mahatam bohal na uli na dinggan dingolu nami dang be Tuhan pakordito kami alahodo dongan nami jala ulahodon nami mahatam jala haholongan nami makan naposom songonima ali Tuhan nangakaulaon di tonga-tonga ni ngulu nami dungi duk takas sutangi hok kami hatam gabili honon nami madiri nami pilihan na hucus tuadupamu jala lihonon nami mana adong dihami pilihan nami tuho siako doi nang pihami mangulahon angguso di pasu-pasu ho dang dabot nami akka rejeki urupi mahami di situ Tuhan. Jala marsigatuk tuho mahami ariat doho borngit di pardalanan ning ulu namion. Sudirwas ni huriam pasu-paso muna marsahi pamalum. Dakagwarak kami sada-sada di bagas atikyon. Alay sudima karwas ni huriam. Na marsahit di rumah sakit pamalum. Na proses pemulihan waing Tuhan di bagas na sidabe. Homana mga ramoti daging dohot todina. Lumobi alay Tuhan. Nangina nami inang boru sitanggang nasugot tuberek kami Tuhan hurang hipas pamatang na di bagas joromon alay mauliate manung ngahipas jala hubigi hami barita neng masuk rumah sakit di Botarion jala diari marsugot neng patupahon operasi alay Tuhan tu jantung pasu-pasu ma Tuhan maulo pasang ring songo dia betindakan ni medis hom alay Tuhan nama pergugoyhon dohot nama masu-masu Sudi pardalanan ni huriamon hupasat tami tuho akarwas ni huriam na mahiu nagali pargugoy na marsak tariluilu apuli na bugos urupi na sida Tuhan jala na maduma paingot na sida asaulo mangurupi akka na pugos pasada tahinami mangulan na ringgat di tonga-tonga ni huriam mangasahon Kristus Jesus. Amen. Jalo mahatani di batas yan nasa haporsyamu, pasaha ma piliamu perbueni haporsyamu laos dohot amplop imana neng gabe sakti-sakti di pesta puncak transformasi tu hari Minggu. Pasaha ma marede mahita.
Di namamu lulusan dok ngoluo kok dona sekalen buat sinondang dina holumi asa margo kumbuse bahen maahu Sai baritahon Jesus na burju tuk manesa dosai asa porsia di Jesus tutu dengan pemainmu di sini bahen maahu Ya, upasa tamima ulo muse itu Dewan Diakonia alani upasa tamima laho majahaho nakka guar-guar ni yanak kota na berprestasi. Laos Roma no tujolo doho orang tua te yanak kota doho orang tua Roma tujolo. Jadi maulate ma dituharta maulate dengan padita nami. Di songon ima manginang songon warta nakin naung di jahon huriata los di tikoma jahon di huriata aka yanak kota na berprestasi na boy IPK minimal 7,5 alanian non dung huju hami Roma tujuloon bersama dohot orang tua manang dohot opung na pe boy do na parjolo Yohan Kristin Boru Siregar dengan IPK 4 WEK 9 Roma 7 lon. Napa dua hon Basana Boru Simajuntak dengan IPK 3,96 WEK 3. Napa toluhon Marcela Grace A. Lubis dengan IPK 3,94 WEK 6.
Napapaton Rahel Oktaviani dengan IPK 3,90 jatuh kepada WEK 8. Roma 7 loro. Na berikut napalimahon Ronald Yeskiel Sitopul dengan IPK 3,86 jatuh kepada WEK 5. Napaonopon Bagas Simajuntak dengan IPK 3,84 jatuh pada WEK 3. Napapituhon Dwi Putri Panjaitan dengan IPK 3,83 jatuh kepada WEK 8. Napawaluhon Veronica Borusiagian dengan IPK 3,75 jatuh pada WEK 13. Napasiahon Gabriela Olda de Borupardede dengan IPK 3,73 jatuh pada WEK 4. Napasapuluhon Anes Maria IPK 3,67 jatuh pada WEK 13. Napasapulsadahon Dela Boru Simatupang dengan IPK 3,66 jatuh kepada WEK 1. 7 sekaligus masude. Namangihut nomor 102 Abel Hutajulu dengan IPK 3,66 jatuh pada WEK 12. 13 Molosoro yang nakotai boido opung na tujolo. Moloro sudero orang tua na ropung na tujolo ma adalah sniroha deda ima. Napasapultoluhon James William S. Sitorus dengan IPK 3,63 jatuh kepada WEK 3. Napasaplopaton Kalista Felicia F. Boru Tambunan dengan IPK 3,62 jatuh kepada WEK 8. Napasapululimahon Eva Ngelista F. Boru Sirait baru Boru Sirait tapi deh. Ya. Dengan IPK 3,60 jatuh kepada WEK 12. Nah, lady deh. Oh itu berarti. Napasaplonopon Maria Boru Hasibuan dengan IPK 3,56 jatuh kepada WEK 13. Roma Joloro. Pasapulupituhon Gebi Riana Simangunsong dengan IPK 3,54 jatuh kepada WEK 5. Siap-siap ma pardiakoni rap doa mak paditata. Pasatunda pasapulaluhon William Ethan Y. Gultom dengan IPK 3,54 jatuh kepada WEK 9. Pasapulusiahon Caroline Angel dengan IPK 3,5